meeskonna tipuründaja alustab ja temaga palli mängu paneb siin Kadriorusse. Aga käime siis rahulikumalt veel koosseisud üle, nagu juba Sebaadial täna siis koguni 6 muudatust võrreldes laupäevase Premium liiga kohtumisega. Ja nendeks muudatusteks, kui juba... Ja ei hakkasin midagi rääkima, vaid esimene minut napilt 17 sekundit sai mängitud, kui... Practice makes perfect. Ahorita lo firmo. Firmame con.